अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 31 tarík January 2025, aijjar hóbor óilde ziín ARSA dda Mog bagir dormiyanir mari mukabela óiye de híinor dda Mongduttún Rohingya ókkolore bair gorí dedde híinor dda ar ziín niki Butidongor mare Rohingya koumor hálot soler ar Bangladecor kemot soler ar Amerikar torfóttun Bormar babote polisir babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Mog bagi Arkanor bútore asé, itará januaror dóilla goríyore Rohingya koumor uore din bodin hámla ókkol gorér, dóilla bodóilla polisi ókkol, kanun ókkol banaiyore Rohingya koumore zulum goríbolla kucíc gorédde. Iínor ulta ziín Rohingya koumor freedom fighter azadilla buliyore zeén tará niki jahador mare laimme, itarar torfóttun din bodin endilla Mog bagire hámla ókkol gorér. Ziín niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA asé, itarar torfóttun Mongdur uttore endilla ziyán niki Tomburur zero point asé de híyanor dháke endilla Januarir 30 tarík 2025 or din raitor 1 bazi 25 minitor tulotiyore 1 bazi 55 minit foijjonto Mog bagir loiyore mukabela óiye buli hoiyóre hoiye. Ar héçe bútore ziín niki Mog bagi asé, itarattún fañs zon foijjonto mori giyé goi, ar sair zon beca beci zohóm óiye, tarar hálot beca beci critical buli hoiyóre hoiye de yíanor yó zana giyé. Baade ARSAttún dui zon endilla mujahed zohóm óiye, ar hítara toita ehón dabai ocúd gorér buli hoiyóre yó hoiye, ar ziín niki ARSAr báiyaindóttun zohóm óiye híin, e hátkana zohóm óiye de ziínore Mog bagir gulir zoriya ekzonor théngor mare foijje, ar eggúa zibá niki mujahed asé, híbar fundor mangula sai foronor zoriya endilla zohóm óiye, zohóm óiye de héçe kintu guli gula niyalai félaiye, ar híbar hálot thík asé buli hoiyóre hoiye. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítarar torfóttun Rohingya báiyaindólla buliyore beggúninore dua goríbolla buliyore dorhás goijje de yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Tomburu zero pointor dháke larái óiye de híinor douranor mare uggúa Mog bagir member héndilla átiyar odde félaiyore Bangladecor héçake dáiye goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki átiyar asé, íbare Bangladecor héçake héndilla mela mariyore zibá Mog bagi asé, íte dáiye goi buli hoiyóre yó héndilla ARSAr torfóttun hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Arkanor Mongdu, Butidong, Ratidong town ziín niki asé, iínor mare hókumot kaim goríbolla kucíc goillé yó Rohingyar janor uore, Rohingyar zominor uore, Rohingyar jan hótom gorí loubáiyore louwor doriya banai Arkanor e tinnán townor mare Mog bagire hókumot goittó nodibó buli hoiyóre Rohingyar átiyar dóijje de zedún niki thim asé, itarar torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi asé, hítara Rohingya ókkolore endilla góre góre nizor farat foóñsai der buli hoiyóre hoilé yó cúde tinnán fara foóñsai diyé, kintu fara híinottúno ziín gór ókkol asé, rasta ókkol asé, híinore Mog bagiye, militariye, main bom ókkol ganai de híinore sáf nogoré, kintu ziín niki Mog fara ókkol asé, híinore sáf goríyore tará cúndor goríyore foóñsaiye. Ziín Rohingyar fara ókkol asé, híinore sáf nogoré, tará militariye fare, Mog bagiye fare, tará main bom ókkol garai garaiyore ejil de híinore ehón ziín Rohingya ókkol wabes górot aiccé de ítara uram foriyore yó nuksan ódde yíanore dahá zar, ziyán niki Cuezar Gunafara ziyán niki asé, yíanor mare Rohingya wabes aiccé de héttun uggúa femilir uggúa 7 bosóijja gura fua Main bum uram foriyóre endilla théngor añçu nisot tulotiyóre sirigiyói hoódde yiánor yó zana giyé. Ar diba niki Gunafarar gura fua, bafor nam Isuf, fuar nam Kurcit Alom. Kurcit Alom hoóde ibá 7 bosóijja uggúa fua, ibáye main bum uram foronor zoriya endilla Januarir 29 tarikka binna 7 baze, azinna 7 baze góttun endilla buñçottú lamiyóre endilla góror mazé zadde héçe, ziín niki militari ók yáto Mog bagiye garaiyé de main bum asé de iínoré uram foriyóre endilla añçu nisot tulotiyóre théng siri fela foijjé, siri giyé goi. Baade ítarare toite Mog bagiye dabai gorér hoódde yiánor yó zana giyé, kintu bicí critical hálot de hísafe fua híbare bamma torfóttun Bangladecór héçe loi zai dabai ocúd goríbolla buliyóre bammaye entezam gorér hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Mongdu townor mazé ziín niki Indu, Mog, baade ar Samma tamma ziín niki asé, aitta uitta híinoré Mog bagiye wapes foóñsai diyé, ar kessú ziín niki Ruáingga ókkol diyé, iínoré beggín Ruáingga ókkol townor mazé foóñsai diyé hoódde, endilla tarár hóboror mazé duniyar muúntu saport faibolla buliyóre hoódde yiánor yó zana za. Ar ódode Mongdur uttore ziyán niki Ngenchong buli hoiyóre asé, híyanor ziyán niki Gunafara asé, yíanottún Ruáingga ókkol zedún niki asé, iínoré góttun niyoli zaibolla order donor zoriya becadiya Ruáingga góttun farattún niyoliyóre héndilla bilor mazé zaiyóre bañcá badiyóre toitta táikke hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar kessú ziín niki Mog bagilloi gom asé de hítara kessú cáng goijjé de hísafe Mog bagiré héndilla foót átot dóri thiañ foicá diyóre toitta táikke hítararé yó Februarir 1 tarikka ahéri rakíyóre Mog bagir torfóttun niyoli zaibolla order diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar order híanoré no manilé héndilla foroborti hóbor hóraf faiba eén hoiyóre yó Mog bagiye order di giyé goi hoódde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla Mongdur mazé farattún tarattún mone hoódde héndilla gorí niyalai dedde der din Butidong asé. Zedún tará kobza goijjé de asé, iínottún Ruáingga ókkolóre mone hoilé golar, mone hoilé niyalar héndilla gorér. Kiyólla farattún agottú beggín niyalai felaiyóre cíz bíz ziín asé, iín beggín tará lizaiyóre amottó tará ódde wapes ané de héndilla yó dahá giyé. Butidong ma 5 lombor ekko ziyán niki asé, yíanottú niyalai felaiyóre amottó 5-6 baze wapes ainné. Ehón ódode Butidong townor ziín niki Folodong Céyuwa ziyán niki asé, yíanor mazé táke de ziín niki Ruáingga ókkol asé, itará beggúnoré ek haftar bútore farattún niyoli zaibolla buliyóre, héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Ruáingga ókkolóre hoiyóre giyé goi hoódde yiánor yó zana giyé. Ar tará diba niki order diyé, ibáre no mane dóite gile héndilla górola beggúnoré baijja baijja niyalaibó ar gór ókkol furai dibó, eén hoiyóre dómki diyé. Kiyólla hoilé ziyán niki fara asé, yíanor mazé ehón hoiyé de ziyán niki Folodong óuzu asé de yíanor mazé 2017-ot héndilla Bormar military de Mog miliyóre genocide goijjé de iínor zoriya kessú Ruáingga ókkol héndilla Bangladecór mazé fara giyé goi, héçe bana bos fara yíanot 12 family asé, 12 family híinoré de ehón Mog bagiye niyoli zaibolla buli hoiyóre order diyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór mazé Ruáingga ókkol genocide ore bordac gorí no fariyóre sara loiyé, e Ruáingga híin ó din bodin kuduroti mosibotot ó duk far, ar héndilla kidnapper ókkolor átor mazé foriyóre yó beca beci zulum ókkol hádde yiánor dahá zar. Héndilla ziyán niki Camp 18 Block C ziyán niki asé, yíanor mazé goto hailla binna 7 baze 30 minitor mazé héndilla oin dóijje, atikka oin dóriyóre héndilla ekkán bañcá ar ekkán duan furi giyé goi hoódde yiánoré zana giyé. Ar dhákor dhukor ziín niki helper ókkol asé, itarar torfottú mili zuliyóre oinoré bec barónottú ruki faijjé, oin honó dilla toitta niyai faijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar oinor zoriya honó uggúa manúic nuksan no hoódde yiánor yó hóbor faa giyé, alhamdulillah. Kiyólla hoilé e oinor zoriya ziín niki Ruáingga ókkol duk far, gór sára ói zagói, ítararé yó hókumotor ejazot sára gór híin wapes bañdíbolla yó no de, tará bañdí dibou buli hoi duniyar muúntu thiañ tulíbolla melaiyóre rakér. Kintu zen tará niki endilla cítor mazé endilla furi giyé goi, itará beca beci duk far. Hom az hom añárattún Añárar egana gucíttú magi táki óile, e daga iínor mazé añára gór bañdibólla buliyóre kucíc goittám, tará hoóde aiyóre bañdiyum, engonor dhoror zoriya añára bañdiyó nofarir buli hoiyóre, héndilla kemóttun Ruáingga ókkole hoóde yíanor yó zanai giyé. Ar héndilla ze niki Ruáingga ókkol asé, ítararé decóttu sári diyóre, Mog bagiye háligaga Arkanor mazé hókumot goríbolla, tará Mog zati ziín asé, ítara netti tákibolla buliyóre, tarár torfóttun ze niki kucíc gorér, iínoré héndilla lagatar héndilla kamiyab goríbolla, ziín dhakor dec ókkol asé, ítara yó Mog bagir loi miledde yíanor yó daházar, ze niki Arkanor mazé Indiyar Kaladan Project zibá niki asé, ibáre hefazot goríbolla, Indiyar ze niki Security Councilor zimmadar ókkol asé de hítara Januarir cúrur mazé héndilla Mog bagir ze niki zimmadar ókkol tharinor mazé asé, ítara loiyóre dol óiyóre hotábattára hoiyé hoóde yíanor yó zana giyé. Ar hítara Januari macór cúrur mazé ziyán niki Thailandor Bangkok asé, yíanor mazé dol óiye, dol óiyóre Indiyar faidalla buliyóre ze niki Indiyar sodori ókkol Arkanor mazé asé, híinoré hefazoti entezam Mog bagir torfóttun dibolla, arekbar taalukat baráibolla buliyóre toiyari goríbolla Indiyar torfóttun hás gorí héndilla Kaladan Project zibá niki asé, ibáre kontrol goríbolla buliyóre arekbar cúru goríbolla tarár torfóttun kucíc gorér hoóde yíanor yó zana giyé. Ar Indiyar ze niki security advisor ókkol asé, hítara Bangladec, Borma, Cina, Cambodia, Lao, Thailand, ze niki asé dec, hítarar security advisor ókkol loiyóre mocowara goijjé. Baade ek hafta baade ze niki Mog bagi asé, ítara loiyó dol ói mocowara goijjé. Ar ze niki Indiyar torfóttun hás goríyóre mozbutir sáte ham ókkol goríbolla Mog bagir loiyóre héndilla mocowara ókkol gorér, ar saman ókkol ikká uikká bodhila foóñse. Aró zodi 2025 August macór mazé héndilla ze niki Cek Hasina yó usongor de hókumot fori zonor baade Bangladecor torfóttun héndilla muckilati hálot fori zonor zoriya Indiyar loiyóre taalukat héndilla bañsura mikká moide hísabe Arkanor project ibáre mozbut rakíbolla buliyóre Mog bagire muntu diyóre tarár torfóttun héndilla usong goríyóre ham ókkol gorédde yíanor yó daházar. Kiyólla hoilé yar age Indiyar hókumot Bangladecor mazé full kontrol hísabe solto, ehón Daktor Muhammod Yunusor átor mazé pablik tán fai giyé goi, Indiyar gulami ar nogoríyum, añára azadir sáte añárar ham añára goríyum, ar Indiyare keriya nodiyum, en hoiyóre becadiya pablik tán faiyóre Indiyar torfóttun ze niki zulum ottasari ókkol goittó, iínoré hótom gorédde héndilla hálotor mazé Indiyaye arekbar héndilla Hindu tába ze niki asé, ítara hom minority asé de ítarare zulum gorér en hoi, hom minority re thiañ foicá diyóre modot gorí Mog bagire áta dhoilla bodhoilla ham ókkol goráibolla tarár torfóttun entezam gorédde yíanor yó daházar. Ar ze niki Amerikar torfóttun hás gorí duniyai thíyar mazé hána finar modot ókkol gorédde híinoré bon gorí dibo buli hoi, arekbar estemal goráibolla, arekbar híinoré faida ónne noór, híinor babote saibolla 90 din foijjonto tíya goráibo hoiyé de, híinor babote Amerikar mazé beca beci zettór mazé urus soli zargói, yíanolla buliyóre bidecor mazé ze niki modot ókkol gorér híinoré toitta tíya goráibo de héçe beci emarjensi hána finar modot ókkol ze niki asé iínodda, ar héndilla emarjensi hamor mazé ham gorédde hítarar betonoré diya zaibo, en hoiyóre zibá niki Amerikar Foreign Minister Marco Rubio hoóde ibár torfóttun goto hailla elan goijjé. Ar ze niki hána finar modotor cis bis ókkol hás goríyóre ére directive or mazé ki ki leikké en goddé gile ze niki mori zargói de hítarare saf sutura hána habon, zoruri cis ókkol, dabai ocud, baade gar aramiyotor babote dabai ocud gorédde héndilla húraf ókkol, tágede cis bis ókkol, ze niki modot ókkol der, ar ofisor mazé ham gorédde cis bis ókkol, ar ambulance ze niki asé ítarar beton ókkol ze niki asé, iínoré Amerikar torfóttun lagatar di zaibo, kintu modot gorá ziín Amerikar faida noóibo, iínoré nogoríbo de, en hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Amerikar zibá niki federal court-or judge asé, ibár torfóttun decór bútore ze niki ham ókkol ódde héçe modot ókkol gorédde híinoré edda ar udár luwa edda diya ze niki modot ókkol asé, iínoré presidentor order loiyóre toitta tíya goráibolla hoiyé de híinoré notíya goráibolla court-or torfóttun faisala gorónor fúañti fúañti Trump-or torfóttun híinoré héndilla ziín niki kanunor zimmadar ókkol asé, iínoré edde hamottún félai diyé dé, yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki endilla Trumpor torfottún ziín policy ókkol asé, iín decór bútore agottún añár dec, baade for dec ziín niki asé, torika ibáre estemal goríyore Trump e hoódde añára Great America banaiyum, ar ziín niki bidecór mazé ham ókkol, modot ókkol gorír, honó hazor sára, beca diya hán eggane tax ókkol diyóre bidecór modot gorí añára hán eggane nuksanit fori zargói. Héen hoiyóre endilla bon gorér. Ar ziín niki Bormár mazé cúde bana, ziín niki student ókkolore fonná foraibólla buliyóre bosóre 60 miliyon foijjonto dholar estemal gorédde, íinor yó Trumpor torfottún ruki felaibó buli hoiyóre endilla order fas goijjé dé, yíanor yó dahá giyé. Endilla óile bana fonná foribólla zodi 60 miliyon dholar estemal gorér en goilé Bormálla, Amerikaye Bormár mazé hodún hodún thiañ der, ziín niki zen tará dhoóñr dhoóñr asé, ítara fabeler, ó zodi gorib gonda ziín asé, ítara duk fat asé. Yíanolla buliyóre ziín zorurot asé, ítarar hañsé foóñse fán goríyore ar motto báfi sinti ham goríbolla buliyóre tarár torfottún entezam gorér hoódde yíanor yó zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.